Россилэн следж-хоккеен шудонъя чемпионатэз кык люкетэн ортче. Нырысетӥез кылем арын коньывуонэ вал. Солы йылпумъянъёсъя тужгес азинлыкоез команда сярысь вераны уг луы на. Интыосты люкылон Сочиын луоз ни. Хотим ӧтчиз соос, милям очкоос одинаковыесь. Московская область, «Феникс». Соос отстали чуть. И Москва, ну, милям промежутокез туж пичи. Ну, по очкам ми тани Ханты-Мансийск. 12 милям очко. Удмуртия команда 2009-тӥ арын кылдӥз. Со дырысен капкаын сылэ Юрий Широбоков. Кӧня шайба пыртӥзы ни капкаяз, чотамез ӧвӧл. Но мукетъёсызлэнэз сярысь ӧжытгес кадь шуэ. Аслаз но эшъёсызлэн кужымзылы оске вуоно чемпионат азьын но. Тани дӥсяськиськом, умой вроде, всё, йӧ вань, мар ик вань. Только кыле вормыны. Удмуртия команда Россилэн чемпионатысьтыз зарни медаль вайылӥз ни. Вормонэз кырмыны оско туэ но. Спортсменъёс йӧ вылын быгатонлыкъёссэс волято, тренажёр залын кужымзэс юнмато. Нимысьтыз салазки вылын ширтэмзы палэнысен гинэ капчиятске. Следж-хоккей сыӵе шудон, что туж уно травмаос луо, но милям пиналъёс, ми ум курдаське, что вот, и соин адӟиськоды ачиз, кыӵе соос шудо, кыӵе со, ну, мон шуисько, милям пиналъёс кужмо, удмурт пиналъёс кужмо, так что вормемы потэ. Оштолэзе ини Россилэн сборноез дуннелэн чемпионатаз Кореяе мыноз. Йӧскалык командае Удмуртиысь сизьым пиос пыремын. Нош 2014-тӥ арын кунысь тужгес кужмоосыз следж-хоккеистъёс Паралимпи шудонъёсы пыриськозы. Элькунысьтымы спортсменъёс но отчы шедем гинэ ӧвӧл, чемпион ним басьтыны малпанэн уло. Майя Бывальцева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Если паралимпийский чемпионъёс луысалзы ке соос, конечно, значит, сюресэ но, может, сюресэ но.